Padi nga alimango. Nasa hadto man na makakatagpo naman kami na ganitong klase. Pero may pag nagpupuhag, pero nakakakuha hin kinis. Encounter. Kinaon ko na na dito. Napuno. Madamo nga dito, gasit aat. Wala, guys, aram nakuha na nga pulot han una nga ginpuhag. Ayan, ayan. Labas, labas. Punta tayo kay Kuya Pilmar. Boss Pilmar. Adi nga law hin iya nananam. Adi, mga 2 ka kilo na da. Kulang. Nagtuturog. Mga 2 ka kilo ini kulang. Wara kagat, hakupan na la. Gawas, gawas. Dako it im pag-abat. Pinabilin gad hiya dida. Ginawas na. Oops. Ito, ginawas na. Guys. Kinis na kung kinis-kinisay. Tikman natin, guys. Pwede ito mga 0.4 na, guys. Oh, pwede na. Ayan na. Oh, ha? Lahing. Lahing, guys. Lahing. Sigurado na 100. Makakadulon-dulon na. Lalo nadaanan la namon dinhi. Lahing. Kinis pa naman, lahing. Galing kami doon. Sakto, may pantali tayo. Wala na. Daraukon, hay, pare, kay Ryan, kinis daraukon. Bisa la naglalakat. Nakikipaghitapo it kinis. Nakikipaghitapo hay it kinis, guys. Ya, di mga didi, may da, ya, ada dida, ya, pinangarukabkaban. May mga makinaunan. Nalibunan na la it hiya dan taob. Kuan la it hiya dida, maguguma na it hiya. Bangin nag-inihan niya pag pinanginan, wara sabot nga nahubas na ngay-an. Iya na talaga dida. Ustara. Boss Pilmar, ya dida. Pero sala. Painay. Malapit na ang pista sa inyo, bossing. Sabang. Ano patron dida? 25. Basta, desperas nga ni ada yana. 20, 23. Nakakadto ngani kita. Pero kung lang may kamukadto hit, desperas ka daw, mapasingat. Sigurado. Siya tulong kami. GC. Kay nga, kung may-ada ngani na brum-brum. Maputos na kami. An im kinis la gihap nga natin ang puputoson. Ayan, tapos na talian. Oh, madami espira. Espira. Madi, taga kapot hi Madi.